Satlinmas Kelurahan Cicadas dalam rangka pelayanan kantor, persiapan sarana dan prasarana kegiatan kantor Kelurahan Cicadas. Briefing dari Kasih Pemerintahan atau pimpinan untuk persiapan pelaksanaan, pembagian tugas dan doa sebelum kegiatan agar selalu selamat berjalan lancar dan berkah. Cicadas Jaya, Satlinmas Jaya. Salah satu kegiatan Satlinmas Cicadas saat penyambutan, pengawalan luar, dan pengawalan dalam pimpinan pada pelantikan serentak 7 RW di Kelurahan Cicadas tahun 2025 dihadiri langsung oleh Bapak Wali Kota Bandung dan Wakil Wali Kota Bandung BPK Farhan dan BPK Hakarwin Am, PD dan Dewan Legislatif BPK Rudi Himawan S, anggota DPRD Kota Bandung Dapil 1, beserta para ketua forum RW sampai level kota